א גוטע וואך! איך האף אונז האמיר אלע געהאט א שיינעם beautiful יום טוב פסח, מ'איז צוריק צו נארמאל, צוריק אין ישיבה אריין, גלייך אפאר שעה נאכן זמן, דער עולם איז fully אין דא, א גוטע וואך, א גוט יום טוב, א גוט יאר, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל האבן א הערליכע יום טוב געפועלט אלעס גוטס, און א גוטן זומער, עס קומט יעצט די זומער, און מ'זאל עס enjoy ען, ס'זאל זיין א beautiful beautiful זומער. אונז גיימיר יעצט continue ען מיט פרשת שמיני, ווי אונז ענדיגן מיר צו וואס האבן אנגעהויבן פאר יום טוב, אונז גיימיר גלייך צו ליל שישי, 26 פסוקים, און אונז מוזן מאכן אביסל בזריזות ווייל די עולם מוז נאך אראפנעמען די silver foil, צוריק פאקן די פסח'דיגע dishes, צוריק פאקן די דאס, און זיך גרייטן פאר די די אלע וואס כאפן די פיצא מיט די bagels, פרישע פיצא ס'איז נאך רוי און מ'עסט עס, אבער מ'וויל עס enjoy ען, so לאמיר אריינקריכן אין דעם. איי, פרעגן ס'איז ליכטיג? זעמיר למעלה מן הזמן, פרעג נישט קיין קשיות. זאגט די הייליגע תורה, פרשת שמיני, קאפיטל י', פסוק ג', ויאמר משה אל אהרן, און משה זאגט פאר אהרן, דאס איז גלייך נאכדעם וואס מ'זעט אז נדב ואביהוא זענען געשטארבן, אהיהי, אשר דיבר ה' לאמר, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט בקרובי, מיט מיינע נאנטע, ווייל נדב ואביהוא זענען געווען גרויסע צדיקים קדושים עליונים, מיט מיינע נאנטע אקדש וועל איך געהיילט ווערן, ועל פני כל העם אכבד, פאר די גאנצע פאלק וועל איך באערט ווערן, וידום אהרן און אהרן געשוויגן, זאגט רשי באקומען גרויסע שכר פאר דעם, ער האט נישט complained, ער האט נישט גע. ער האט געשוויגן, ער האט אנגענומען באהבה. ויקרא משה, משה האט גערופן אל מישאל ואל אלצפן, צו מישאל אלצפן בני עזיאל דודי אהרן, צו די קינדער פון עזיאל וואס זענען געווען פעטער פון אהרן, ויאמר אליהם, געזאגט פאר זיי, קרבו, קרבו, וואס איז מין, וואס איז מין, וואס איז דאס, וואס איז מין טראפ איז דאס? קרבו, שאו את אחיכם, קומט צו נענטער. דערנענטערט זיך, שאו, טראגט אוועק את אחיכם ענקערע ברידערס מאת פני הקודש פון די הייליגקייט אל מחוץ למחנה, אינדרויסן פון די מחנה, ויקרבו, און זיי האבן נענטער געקומען וישיאום בכתנתם, זיי האבן געשלעפט אין זייערע העמעדער אל מחוץ למחנה אינדרויסן פון די מחנה, כאשר דבר משה, אזוי ווי משה האט גערעדט, ויאמר משה אל אהרן, און משה האט גערעדט צו אהרן, אל אלעזר, לאיתמר בניו, און צו אלעזר איתמר מיט זיינע קינדער, ראשיכם אל תפרעו ענקערע האר, ענקער קאפ זאלט עס נישט לאזן, ווילד וואקסן, ובגדיכם לא תפרמו, און ענקער קליידער זאלט עטס נישט זאלט עטס נישט צערייסן, ולא תמותו זאלט עטס נישט שטארבן, ועל כל העדה יקצוף, און אויף די גאנצע געמיינדע וועט דערצערנען דער אייבערשטער, ואחיכם כל בית ישראל, און די ברידער אידישע קינדער, יבכו את השריפה, וועט באוויינען די שריפה, די פייער אשר שרף השם וואס דער אייבערשטער האט פארברענט, און מפתח אוהל מועד, און פונעם טויער, פונעם אפענונג פונעם אוהל מועד לא תצאו, זאל מען נישט ארויסגיין פן תמותו, זאל מען נישט שטארבן, כי שמן משחת השם עליכם, ווייל די זאלב פונעם אויל פונעם אייבערשטן איז אויף ענק, ויעשו זיי האבן געטון כדבר משה אזוי ווי משה האט גערעדט, וידבר השם אל אהרן לאמר, און דער אייבערשטער האט גערעדט צו אהרן אזוי צו זאגן, יין ושכר, וויין און ביר, right? אדער וויין וואס מאכט מענטש שיכור, אל תשת זאלסטו נישט טרינקען, ס'נישט מיינט נישט ביר, ס'מיינט וויין וואס מאכט מענטש שיכור, אל תשת זאלסטו נישט טרינקען, אתה ובניך איתך, דו און דיינע זין מיט דיר, בבואכם, ווען עס קומט צו אוהל מועד צום אוהל מועד ולא תמותו און צו שטארבן חוקת עולם דאס איז א אייביג געזעץ, לדורותיכם צו ענקערע דורות, ולהבדיל בין הקודש ובין החול, און צו מאכן א צווישנשייד צווישן די הייליגע עבודה און צווישן די פארשוועכטע עבודה, ובין הטמא ובין הטהור, צווישן טומאה און טהרה, ולהורות את בני ישראל, כדי צו קענען פסק'נען פאר די אידישע קינדער את כל החוקים די אלע געזעצן אשר דיבר ה' אליהם, וואס דער אייבערשטער האט גערעדט צו זיי ביד משה דורך משה, דעמאלט טאר מען נישט טרינקען קיין וויין, וידבר משה אל אהרן, משה האט גערעדט צו אהרן ואל אלעזר ואל איתמר, צו אלעזר און איתמר, בניו הנותרים, זיינע איבעריגע געבליבענע קינדער, קחו את המנחה, נעם דעם קרבן מנחה הנותרת מאש השם, וואס איז איבערגעבליבן פון די פייער קרבנות פונעם אייבערשטן, ואכלוה מצות, און עס מצות, און עס ווען, און עס מצות אצל המזבח, נעבן דעם מזבח כי קודש קדשים, ווייל דאס איז גאר הייליג, ואכלתם אותו, און זאלט עס עסן במקום קדוש אין א הייליג פלאץ, כי חקך, ווייל דיין חלק, וחק בניך, און די חלק פון דיינע זין, הוא, איז דאס, ס'טייטש נאר די זין האבן א חלק, די טעכטער נישט, זיי האבן נישט קיין חלק אין דעם, מאש השם פון די פייער קרבנות פון אייבערשטן כי כן צויתי, ווייל אזוי האב איך באפוילן ואת חזה התנופה, ואת ואת חזה התנופה, און די ברית וואס מען האט אויפגעהויבן, ואת שוק התרומה, און דעם אפגעשיידטן שוק, תאכלו זאלט איר עסן במקום טהור אין א ריין פלאץ, אתה, דו, ובניך און דיינע קינדער ובנותיך און דיינע טעכטער, איתך מיט דיך, כי חקך, ווייל דיין טייל, וחק בניך און די טייל פון דיינע זין, נתנו. זענען געגעבן געווארן בזבחי שלמי בני ישראל, פון די שעכטונג פון די שלמים פון די אידישע קינדער, שוק התרומה, דער שוק פונעם אפשיידונג וחזה התנופה, און די ברית פונעם אויפהייבונג, אלע אשי החלבים אדער פייער קרבנות פון די פעטנס, יביאו, זאלן זיי ברענגען להנף תנופה אויפהייבן א אויפהייבונג, לפני ה' פארן אייבערשטן והיה לך, ס'זאל זיין פאר דיך, ולבניך פאר דיינע קינדער, איתך, די טעכטער מעגן אויך עסן דא. לך קודם פאר א אייביגע געזעץ כאשר ציווה ה' אזוי ווי דער אייבערשטער באפוילן, ואת שעיר החטאת, און דער ציג וועלכע איז א קרבן חטאת, דער שעיר ראש חודש, דרש דרש משה האט משה געפאדערט, ונשרף און ס'איז פארברענט געווארן, ויקצוף, ויקצוף, אלעזר על איתמר, און ער איז געווארן אויפגערעגט אויף אלעזר ועל איתמר בני אהרן הנותרים, אויף די קינדערלעך וואס זענען איבערגעבליבן אלעזר און איתמר, בני אהרן, לאמר אזוי צו זאגן, מדוע, פארוואס, לא אכלתם את החטאת במקום הקודש, פארוואס האט עטס נישט געגעסן דעם חטאת אין די הייליג פלאץ כי קודש קדשים היא, ואותה נתן לכם לשאת את עון העדה לכפר עליהם לפני ה', און דאס האט מען אייך געגעבן צו מוחל זיין די עבירה, די זינד פון די געמיינדע לכפר עליהם, צו פארצייען אויף זיי לפני ה' פארן אייבערשטן, הן לא הובא את דמה, מען האט דאך נישט געברענגט די בלוט אל קודש פנימה. אינעם הייליגקייט אינעווייניג, וואס אזא פאל וואלט מען עס געדארפט פארברענען, אבער אזוי פארוואס האט עס פארברענט? אכל תאכלי, עסן וואלט עס געדארפט עסן, אותו בקודש אין די הייליגקייט אין די עזרה, כאשר צויתי אזוי ווי איך האב באפוילן, וידבר אהרן אל משה, הן היום הקריבו, האבן זיי דען היינט מקריב געווען את חטאתם ואת עולתם, זייער חטא און זייער עולה לפני ה' פארן אייבערשטן, דעמאלטס אין אזא פאל וואלט מען עס געדארפט פארברענען. ותקראנה אותי אויב עס וואלט מיר באטראפן כאלה, אזוי ווי די דאזיגע, וואס מיינט צו זאגן, אפילו זיי וואלטן נישט געווען מיינע קינדער, נאר אנדערע קרובים, וואס איך ווער צוליב דעם זיי אן אונן, ואכלתי חטאת היום, און איך וואלט געגעסן היינט דעם חטאת וואס איז קדשי דורות, הייטב בעיני השם וואלט עס געפעלן פון דעם אויג פונעם אייבערשטן, וישמע משה וייטב בעיניו, און משה האט עס געהערט, און עס איז אים געפאלן אין זיינע אויגן. וידבר ה' אל משה ואל אהרן, און דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה און אהרן לאמר אליהם אזוי צו זאגן צו זיי, דברו, רעדט אל בני ישראל צו די קינדער לאמר אזוי צו זאגן, זאת החיה אשר תאכלו, ער האט געוויזן, אלע חיות און בהמות, אפילו שרצים, וואס מען קען עסן, מכל הבהמה אשר בארץ פון אלע בהמות וואס זענען דא אויף דער ערד. און האט זיי געגעבן דעם סימן אזוי, כל מפרסת פרסה, יעדער וואס האט א צעשפאלטענע קלעים, ושסעת שסע, און האט געשפאלטן אדורך און אדורך, פרוסה איז די קלעים, וואס זעט אויס ווי צוויי קלעים, מעלת גרה, עס ברענגט ארויף דאס עסן וואס האט שוין איינמאל אראפגעשלינגען, און זי קייעט עס איבער נאכאמאל און נאכאמאל ס'זאל זיין דינער. ביי בהמה, אותה תאכלו, די מיני בהמות וואס טוען די צוויי סימנים, דאס איז א סימן אז דו קענסט זיי עסן. אך את זה לא תאכלו, דאס זאלסטו נישט עסן ממעלה הגרה ומפריסה פרסה, כאטשיג זיי זענען מעלה גרה ומפריסה פרסה זאלסטו נישט עסן וואס? את הגמל, די camel, כי מעלה גרה הוא, ס'איז טאקע א מעלה גרה אבער ופרסה איננו מפריס, ס'איז נישט מפריס פרסה, טמא הוא לכם, דאס איז טמא פאר ענק, אזוי האט מען שוין געלערנט אין די זוהר פאריגע וואך, האט מען געזען דארטן אז די אלע זאכן האט אין זיך די אלע די צד הטומאה וואס כאפט זיך אן דערין. ואת השפן, שפן איז אזוי ווי א hyrax, אזא מין rabbit וואס וואקסט וואס איז דארט אין די Middle East אין ארץ ישראל. כי מעלה גרה הוא, ופרסה לא יפריס טמא הוא לכם דאס טמא, ואת הארנבת, דאס איז א rabbit אדער א hare, כי מעלת גרה הוא, ופרסה לא יפריס טמא הוא לכם, ואת החזיר, כי מפריס פרסה הוא, ס'איז מפריס פרסה ושסע שסע פרסה והוא גרה לא יגר, טמא הוא לכם, ער איז נישט מעלה גרה, ער איז טמא, ער ווייזט זיך זיינע כשר'ע חזיר פיסלעך, ער ווייזט די פאס, קוק אן מיין פיס, קוק אן מיין פיס, ס'איז כשר, אבער נישט מפריסה פרסה. מבשרם פון זייער פלייש לא תאכלו זאלסט נישט עסן, ובנבלתם לא תגעו זאלסט נישט אנרירן אין זייער נבילה, טמאים הם לכם, דאס איז טמא פאר זיי, און ממילא זאל מען שוין געהאלפן ווערן, אז משיח וועט קומען וועט דאך אלעס זיין כשר, פון ווי נעמט מען דאס? וואס איז די source פאר דעם? און זאל קוק אריין אין רש"י דאס אז מה טעם לא תגעו ברגל אין יום טוב וזה שאמרו חייב אדם לטהר עצמו ברגל, חכמים האבן געזאגט אז א מענטש איז מחיוב זיך צו מטהר זיין אין יום טוב, ממילא עס האלט מען יעצט נאך יום טוב איז יעדער איינער טהור און אלעס איז מסודר ברוך השם לעולם אמן ואמן.